ต่อปีนี้พังสินิตุมนางตุมพรังเคบิตุงตุมพันนางจะหันเต็นปอรเต็งกันนิตุมผลิตให้กับพอดนิตุมพันเครูปีปาจิรอีกแล้วเอาละปีนี้นิตุมเวสการบินลงเลบานยันตรงคำบรันสเปนนิตุมพันนางจะพาปอนอลัมเทกลาปุเฮลนิตุมเวสการบินลงตรงคำบรันส์ระบังโซเลบานยันนิตุมเคเซงเชงละเคนิตุม24 August 2025 Asal nilitum la dong kamu kambrang sabang sengpan iglo dan nilitum Central Committee lang kiklem bang pun nilitum asa presiden sa manop kamsa ake hai nang ke Japon pen sinilitum same dong kamu kam lang stame isi branch donang ji pen sinilitum same dong kamu kam branch lang nilitum la sabang so ingkora kli pai cheklo sering ingkora for nilitum sengpan iglo lasi athipialan nang pini nang nilitum phanang chu phanang ko kalandang la son loje nilitum ke damtang sering koi pen labang subas karbing long lebar union niltum central committee ada tiripia mai tum klembong bang bompen ke damtang sing ningkan siringan karapo truck September ciklo bangke nilitum Assam government kan stamin nilitum registration langlot district thom farman lake karbing long west karbing long apan di mahasau pha lasi labang so puthak along nilitum president sa kiklem ke dam stame hasurin yang koi labang so establish logo pen ke alang li ke dam ke bang awar sai sami sung ikpi akeng pen ke dam lapen ke methang bang agari kacohang potensi along stame alang li branch stame ke seng dam pen aru amai branch committee pen dang lok aru amai stame alang li ke seng dam stame ke dam ke bang siksakti lasi nilitung dang kam branch pen stame isi ke dam tang 22 Agos hurbang rongkhang konstitusi langhan pathuak klama long nilitum kabing long temas konsil itu machinghon CM sir akahai Dr. Tudram rongkhang ke bang same nilitum central committee pen isi pinpura logo pajirdo halaso pinpura logo pajira long nilitum ke jong pen penang an sondo son trok dak dostani lisum pon adelo min abang ke nilitum la je nilitum presiden bang kedam ke bang kisung teknik ajoini lasi alang liphan karbing long temas konsil hinten gari hum nilitum hala dake jong pondo jara gari stame la chelon mu jara gari bolero sitame mate la dangkli nang po gari bangke la soki pi pajir poni fansi nilitum hala soni memorandum mate pinpura long stame jong pon lo la pen nilitum afis stame alang liphan alang long dipuan stame dam lo chetong dam lo sitame alang li apan kacingki alang li stame nang anu sike dam tang ko rat ni labang so republic day doko joini alang dia sat asai bang besto asan doko lo lasi nilitum bang aku puthot mata thule je kachuni ripon jugang tungu bang kelalo CM sir karbing long temas council alang li un anake pramate prabjin kan nilitum president la central committee lang tiripia mai phu manap kam sa phan labang so nilitum pinpura lo ke pajira long ke jong pona aputha ka bang prabjin pen nilitum president sa phan pi pajir pona sonte mesenji pusi nilitum hen pen stame chuniri pon la pen karbing long angkang pi lang stame alang lison ha surin rang koi pen ke claim ka chipaduk akeng ban sikedam ke bang lasi isi nona bangke district thoma farman stame Assam government pen stame nilitum labang so registration bangke long adlo non bangke full pledged sinon la district thoma long stame kam claim ponang policy non ke seng se sitame penang ana din dolang branch committee ke seng se din dolang sitame nilitum labang so central committee pen cherap chetu pen si nilitum unan ke pra pen along tin same la district thom long stame branch committee stame ke seng dam je pham chi sik pon voilo labang so ka chi sig long stame ke dam ke wang labang so ka tora ke doko ka joini si nilitum karbing long temas council aphan ka chuning ripon labang so apin pura logo pajir dama hut ke jong duna tengpen nilitum asa aphan hem konglong ihum kipi ke pajir poni phansi nilitum hem pen dong kam branch committee hin tan stami nilitum chuning ripon igla